Mawa wabwino wa lero la Mulungu ndipo ndi nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC. Muli ndine Aida Chiwaya, koma poyamba nayi mitu yake. Wachiwiri oyamba kwa spikala wa nyumba ya malamulo wati Amalawi ayembekezere kusintha pamomwe ndalama zachitukuko za CDF zithandizire kukweza madera mdziko muno. Akuluakulu a zaumoyo m'boma la Blantyre ati anthu pafupifupi 800 ndomwe apezeka ndi matenda a kolera m'bomali. Ndipo timu ya Civil Service United yabwirira pamwamba pa FDH Bank Premiership itagonjetsa Ekhaya FC ndi chigoli chimodzi kwa adu. Tili ndi izi komanso zina, khalani pomwepo. Takulandirani mu nkhani zathu. Wachiwiri oyamba kwa spikala wa nyumba ya malamulo a Victor Musowa ati Amalawi ayembekezere kusintha pamomwe aphungu azigwiritsira ntchito ndalama zachitukuko za CDF pansi pa ndondomeko zatsopano. Amusowa anena izi potsekera maphunziro apadera omwe aphungu 45 apeza ukadaulo wa momwe angagwirire ntchito zawo ku nyumba ya malamulo mopindulira Amalawi. Beatrice Mwape walemba ripoti ili. Kwa sabata zitatu aphunguwa akhala kulandira maphunziro ndi ukadaulo wa momwe angagwirire ntchito yawo m'magawo a malamulo, ulamuliro, demokrasi, kulondoloza chuma cha boma ngakhalenso kudzisamalira iwo eni mwazina. Malinga ndi akuluakulu ku nyumba ya malamulo, aphunguwa amakhala achoka m'magawo osiyanasiyana, choncho kusowa kwa upangiri woyenera wa momwe ntchito za ku nyumba ya malamulo zimayendera kumakhudza kagwiridwe kawo ka ntchito ngati aphungu. Poyankhula mwambo otseka maphunzirowa, wachiwiri woyamba kwa spikala wa nyumba ya malamulo a Victor Musowa ati luso ndi ukadaulo omwe aphungu apeza maka polondoloza chuma cha boma zithandiza kuti athe kutsatira ndondomeko zatsopano za CDF ndi kugwiritsa ntchito bwino ndalamazi. Apa iwo ati maphunzirowa ndi opindulitsa poonetsetsa kuti ndalamazi zikugwira ntchito bwino ndipo zolinga zake zikukwaniritsidwa. Maphungu aonetsetse kuti kwawoko ndalamazo zikugwira ntchito yake, zisakhale ndalama zimene munthu wina aliyense aunonge. Chifukwa chopsa china ndi malamulo atsopano a CDF ndonena kuti ngati khanso imodzi yaunonga ndalama sizabweranso. Ndiye kuli ntchito kuma khanso kuti aphungu aonetsetse kuti anthu athu kumuza akumvesesa, komanso anthu athu kuno ku Central Government akumvesesa, komanso mabungwe onse a Local Government Finance Committee komanso kwa DC akumvesesa dongosololi kuti pasakhale khanso ngakhale imodzi imene ilephere kulandira CDF 5 billion ndi ndalama zambiri. Mawu ake mkulu wa Malawi School of Government Professor Louis Tsimbiri ayamikira ubale wabwino omwe ulipo pakati pa nyumba ya malamulo komanso sukuluyi. Iwo ati cholinga chawo nkuonetsetsa kuti ogwira ntchito mboma ali ndi upangiri woyenera omwe ungathandizire kuti zinthu ziziyenda bwino mdziko muno. Anthu ena samatha kugwira ntchito moyenerera chifukwa alibe maluso, sakuziwa chimene akuchita. Nthawi zambiri ngakhale munthu waphunzira ali ndi degree koma kangofika pa ntchito ayeneka amvesese kuti ntchito yake ndi yotani. Ngati Amalawi aliyense ataziwa bwino ntchito yake ndi imene inakhalira, akagwira bwino ntchito ija ndi kuti Malawi yense collectively in total azakhala ndithu wokwera chifukwa aliyense akugwira bwino ntchito. Ndipo poyankhula m'malo mwa aphunguwa, phungu wa dera la Nkhotakota Liwaladze Thokozero Lunji Chanjo wati maphunzirowa awathandiza kudziwa momwe angachitire kuti mbali zonse zomwe akuyenera kufikirako ziyende. Achanjo apempha aphungu anzawo kuti agwiritse ntchito upangiri omwe apezawo pogwira ntchito moyenera ndi kubweretsa kusintha kudera lawo komanso mdziko muno. Training hii yotithandizira kwambiri aphungu kunena kuti choyambirira tithe kuimvesesa constitution yathu kapena malamulo athu akuti chani, komanso kodi mu parliament ndi anthu zimene andituma zimene ndifuna ndikayankhule ndikayankhula zotani, kodi ndi njira zotani zimene ndingatsatire. Ndi mmene atiphunzitsira kunoko ndi nzeru zimene tapanga akwaya ndiye kuti udindo umenewo sutivuta. Ili ndi gawo loyamba la aphungu omwe alandira maphunzirowa, ndipo nyumba ya malamulo ikuyembekezeka kupereka maphunzirowa
kwa aphungu onse mdziko muno. Maphunzirowa akuchitika mogwirizana ndi Malawi School of Government ndi thandizo la ndalama lochokera ku European Union. Gavanala wa chipani cha DPP mchigawo cha kumpoto a Christopher Mzomera Ngwira ati boma likugwira ntchito molimbika pofuna kupeza ndalama zakunja zomwe ndi zofunikira pogulira mafuta a galimoto ndi feteleza kuchokera kunja kwa dziko mwa zina. Angwira omwenso ndi mlangizi wa mtsogoleri wa dziko lino pa nkhani za ku nyumba ya malamulo anena izi pa msonkhano omwe anakumana ndi akuluakulu a chipani cha DPP kwa jenda mboma la Mzimba. Evedista Lungu ali ndi ripoti ili lomwe akuwerenga ndi George Nkandawire. Mawu awo gavana wa chipani cha DPP mchigawo cha kumpoto wa Christopher Mzomera Ngwira ati anthu asataye chikhulupiriro ponena kuti President Professor Arthur Peter Mutharika akuchita zothekera kukonza chuma cha dziko lino. Iwo auzanso anthuwa kuti mzaka zisanu zapitazi chuma cha dziko lino chinaonongeka ndipo mchitidwe wakatangale ndi kusakaza chuma cha boma kunachulukira. Apa Ngwira ati boma la DPP layika mtima pa ngodya zinayi zomwe ndikukhala ndi chakudya chokwanira, kupezeka kwa mafuta a galimoto, feteleza komanso ndalama zakunja, ponena kuti izi ndi zofunikira pakayendetsedwe kwa dziko komanso potukula miyoyo ya anthu. Iwowo chimene akufuna padali pano akuti akhala mu office kulimbana ndi ma F4 forex, food, fertilizer, kuti fuel, kuti aonetsetse kuti zinthu zimenezi zikupezeka chifukwa zili zofunikira kwambiri mu moyo wa Amalawi. Phungu wa nyumba ya malamulo yemwe analoima payekha ku dera la Luwerezi Afisha Nkhwazi wati walowa chipani cholamula cha Democratic Progressive DPP ndi cholinga chothandizana ndi President Professor Arthur Peter Mutharika kukwaniritsa maloto otukula dziko lino. Sikoyamba kuti ndapezeka m'misonkhano ya DPP, ndakhala wa DPP kuyambira kalekale. Ndithu zinangochitika kuti ndinapanga kampeni ndili pa ngati phungu imapandeka, komano ndinali ndithu wa DPP. Tikatengera ndimene zinthu zilili, ineyo ngati wachinyamata ndifuna ndithandize zimene a president analonjeza kuti zachitike kumalayiko. Mukumbukira bwino lomwe kuti ngati pali munthu amene anayambisa maskulu, ma technical colleges amamizi, anali president amene alipoyo, Professor Arthur Peter Mutharika. Kuonesesa kuti achinyamata akhali ndi maluso osiyanasiyana ndi mmene ntchito zikuyendera masiku ano, kuti akhali anyamata ozidalira pawokha. So mbali imene tikankha ifeyo ngatinso nyamata nzawo kuti ambiri athandizire maluso amene akuti apite patsogolo. Pa msonkhanowu chipani cha DPP chinalandiranso anthu ena omwe achokera mzipani zosiyanasiyana kuphatikizapo cha Freedom. Pafupifupi anthu okwana 800 ku Blantyre ndi omwe apezeka ndi matenda a kolera. Izi ndi malinga ndi akuluakulu a zaumoyo m'bomali. Pali mantha oti ngati anthu m'bomali apitirize kukumana ndi mavuto amadzi, chiwerengolochi chingathe kukwera. Rashida Matandika anayendera dera la Mpingwe ku Blantyre komwe nthendayi yavuta kwambiri. Uwu ndi mtsinje wa Chisombezi omwe umagwiritsidwa ntchito ndi anthu a dera la Mpingwe ku Bangwe, pomwe derali lili ndi vuto la madzi. Pali chikhulupiriro choti mtsinjewu ndi gwero la mliri wa kolera yomwe yavuta derali. Padakali pano anthu 104 ndi omwe akudziwika kuti anadwalako komanso akudwala nthendayi mdera la Mpingwe pa anthu 272 omwe chipatala cha Bangwe chathandiza. Mayi Jean Malinga komanso Namiyesi Petro amagwiritsa nawo ntchito mtsinjewu. Zochitika za mtsinje ndi zambiri. Feri kunoko titha kuona madzi oti ndi oyera, koma zimene zikuchitika kuntunda kwefe sitikutani sitingaziziwe. Kunoko kumagwa nthenda ya kolera pafupifupi chakusowa kwa madzi. Ndiye kolera panopo ali kunoko. Cedric Njoka omwe ndi nduna ya mfumu Kandaya adandaula kuti anthu mderali akhala opanda madzi aukhondo kuyambira mchaka cha 2020, ngakhale kuti bungwe la Blantyre Water Board limagawa madzi m'madera ena kuchokera pa phiri la Mpingwe. Fikira 2019 mene Water Board amanena kuti akufuna kutenga madzi kuchokera ku phiri la Mulanje
kuti aduse akhale othandizira dera lino. Andi dera lino ngati mafumu anakhala ndi chimwemwe kuti mwina mavuto amaziwa akhala ochepa. Koma zodabwisa zinachitika kuti paipi inadusadi yadusa mizi yonse mpaka ukafika ku phiri la Bangwe la Mpingwe. Koma mazi kunoko ku Bangwe Mpingwe mazi a water board sakupezeka. Derali lili ndi malo amodzi okha omwe amagulitsa madzi ndipo anthu pafupifupi 5000 ndi omwe amadalira malowa. Phungu wa dera la Mpingwe Bangwe Justice Katika wavomera kuti vutoli ndi lalikuludi ndipo anakumana kale ndi akuluakulu a bungwe la Blantyre Water Board. Chimene chinatisangalatsa kwambiri titayisiya nkhanija mkulu woona za madzi Water Board ameneyi anabwera ndithu ndi timu yawo okuzadzionera makamaka atamva kuti pa chipatala cha Bangwe kolera sakutha. Tikunena pano akuti pangira njira ziwiri zitatu pali anthu ena mamwa madzi osakhala ukhondo kuchoka mphiri. Mkulu woona zakapewedwe kamatenda mboma la Blantyre a Innocent Mvula avomerezanso kuti alephera kuthetsa mliriwu pa masiku omwe anakonza mwezi wa April chaka chino. Ngakhale izi zili chomwechi, iwo ati anakambirana kale ndi bungwe la Blantyre Water Board za momwe angathandizirane pothana ndi vutoli. Ivomereze vuto lalikulu ku Bangwe ndala madzi. Chifukwa kuti rapid quality assessment yathu imene tinapeza kuti kupatula zina zikayandi zakhalidwe mmene anthu amapangira za chalichizi koma vuto lalikulu ndala madzi. Ndiye takhala tukambirana ndi ma stakeholders anzathu ngati Blantyre Water Board, Blantyre City Council kuti nawonso akathe kuchita appreciate vuto limene lili ku Bangwe. Komanso kuphatikizapo mpaka nakafikako ndi akuluakulu aku Blantyre Water Board kuti akazionere wokha akamve wokha mavuto amene anthu ku Bangweko akukumana nawo. Ofalitsa nkhani bungwe la Blantyre Water Board Evelyn Khonje ati malowa sanakonzedwe kuti ndi okhala anthu, komabe zokambirana zili mkati kuti athandize anthuwa ndi madzi abwino ndi aukhondo. Kupereka madzi kwa anthu monga andela la Mpingwe kungathandizire kuti dziko la Malawi likwaniritse masomphenya a 2030 omwe imodzi mwa ngodya zake ndi kupezeka kwa madzi aukhondo ndokwanira pakati pa anthu onse. Rashida Matandika, MBC News, Blantyre. Matenda ankhawa kwa amayi pa uchembere akuti ndi vuto lomwe silikambidwa kwambiri kamba kuti limabisala mu chimwemwe ndi kulimba mtima komwe amayi amaonetsa pa nthawiyi. Amayi ambiri amatamidwa ndi kupirira pamene mkati mwawo akuzunzika ndi kwa Eliza Joseph omwe abereka mwana wawo wachinayi ati ali ndi mantha popeza bizinesi yawo iyima pa nthawi yomwe akusamalira mwanayu. Tikabereka mavuto amene timakumana nawo mangana ndi business yomwe timagulitsa ife, timagulitsa zokudya. Ndiye zokudya umadikira mwana tikhale mezi 4 tili pa khomo. Cholinga tisamale cha mwana bwinobwino tikanyamula business cha cholinga winese adzikatigula bwinobwino. Apa pamene tili mukuti lero tachira mati nyamule beseni palibe amene angagule malonda azokudya. Nawo Favor Phiri adakumana ndi vuto lodandaula pa uchembere atabereka mwana wawo wachiwiri. Iwo ati sankadziwa kuti vutoli ndi chani, koma mwayi wawo poti adakalandira thandizo la chipatala atafufuza bwino. Aphiri ati nkofunika kuti abambo nawo adziyika chidwi pa akazi awo ndi kuwathandiza akazindikira vutoli. Kupatula azimayi kukhala kuti akudziwa za vutoli komanso azikamba azitengapo mbali aziphunzira azidziwa komanso azitha kuwasamala azikazi awo chifukwa nthawi imene makhala nthawi imene kufuna chikondi chambiri kwa bambo, so azitengapo mbali komanso azitha kuwapanga support azikazi awo akakhala kuti ali ndi vuto ngati limene. Mmodzi mwa anamwino oona za mmalingaliro angwiro pa chipatala cha Bwaira, Aneli Gogoda, ati amayi ambiri sabwera poyera akakumana ndi mavuto odandaula. Iwo ati pakadali pano unduna wa zaumoyo ukulimbikitsa amayi kuti azitha kugawana nkhawa zawo ndi adindo oyenera kuti athandizike. Chifukwa chakuti panopotana kuti pali integration imene vuto la mmalingaliro sili kusiyanisidwa kweni ndi mavuto ena onse. Ndiye kuti munthu yemwe amene akuthandiza mayi pa scale kapena pa kuchira kapena pa check up ndi munthu yemwe amene akhale ndi upangiri wa zonsezo. Ndeno zimezo zikupangisa zokuti wina aliyense wachipatala amene akumana ndi mayi akhale ndi ukaswiri omona
thupi lake akhalenso ndi ukaswiri woona m'malingaliro mwake ndi pamene sitinganene kuti tili anthu ochepa chifukwa cha program imene yolumikizitsa vuto la m'malingaliro ndi vuto la kuthupi. mkulu wa Malawi Health Equity Network a George Jobe ati dziko lino lachita bwino pa nkhani zokhudza umoyo wa amayi pa uchembere. Komabe iwo ati vuto lakudandaula kapena kuti malingaliro angwiro kwa amayi pa uchembere silikulandira chidwi chokwanira popeza achipatala kumayika chidwi kuthupi kusiyana ndi m'maganizo. Tikuyenera tilimbikitse nkhani yoona pa Chingereza amati mental health, nkhani za nkhawa kuti zilimbikitsidwe kupezeka kwambiri ku skelo kumene amayi amapita kuti akuyendera skelo azabereke pena aloyembekezera kuzikhala anthu amene angamaone amayi aja kucheza nawo kapena kuwaona ndozindira luyo afune wathandizidwe mwina adusa mu nkhawa ina yake malingana ndi akatswiri amene amadziwa za nkhawa. Komanso akatswiriyo ataphunzitsidwa ambiri kuti pa nthawi imene akufunika adzitha kupezeka, ndiye akapezeka suti zingokhala pamene mwana mayi akupita ku skelo aloyembekezera, ngakhale akabereka kumene mwana akuyenera kuonedwanso kuti maganizidwe ake asinthapo akudusa mu nkhawa ina yake kapena ayi. Nthenda ya nkhawa ya uchembere pakati pa amayi imabwera mosiyanasiyana. Ena amakhala ndi mafunso opanda mayankho, kwinako ena akudandaula kuti ataya mwana, komanso ena kusapeza zomwe akufuna pa uchembere wawo. Akatswiri oona za umoyo ati nthawi yakwana tsopano kuti dziko lino liyike chidwi pa nkhani ya malingaliro angwiro a amayi pa uchembere. Margaret Mapando, MBC, Lilongwe. Mukuonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC. Tentonenso mitu yake. Wachiwiri oyamba kwa spikala wa nyumba ya malamulo wati amalawi ayembekezere kusintha pamomwe ndalama zachitukuko za CDF zithandizire kukweza madera mdziko muno. Akuluakulu a zaumoyo m'boma la Blantyre ati anthu pafupifupi 800 ndi omwe apezeka ndi matenda a kolera m'bomali. Ndipo mu nkhani za masewero timu ya Civil Service United yabwera pamwamba pa FDH Bank Premiership itagonjetsa Ekaya FC ndi chigoli chimodzi kwa adu. Takulandiraninso mu gawo lachiwiri la nkhani zathu. Anthu 49 omwe apulumuka pa ngozi ya basi yomwe inachitika lachiwiri mdziko la Zimbabwe afika mdziko muno loweruka madzulo. Anthuwa analandiridwa ndi mkulu oyang'anira nthambi yoona za ngozi zogwa mwadzidzidzi a Wilson Molen. Zambiri mu ripoti ili la Rashida Matandika. Poyankhula ndi anthuwa adafika pa bwalo la masewero la Kamuzu mu mzinda wa Blantyre, Amoleni anati apereka thandizo lonse loyenera kuti anthuwa athandizike monga lachipatala, chakudya komanso mayendedwe okafikira m'madera awo. Iwo anayamikiranso boma la Zimbabwe pothandiza anthuwa ngozi itachitika kuti alandire thandizo la mankhwala. Boma la Zimbabwe latithandiza kwambiri kuyambira siku limene ngozi inachitika pa 5 May. Ndipo embassy yathu ya Malawi ku Zimbabwe yakhale kugwira ntchito ndi boma la Zimbabwe kuthandiza anthu kwachosa pamalo pamene panachitika ngozi kupita mzipatala zosiyanasiyana. Komanso lero kunali mwambo umene unali osazikana makamaka dzulo umene kunali mwambo umene boma la Zimbabwe ndi la Malawi anakhalira pamodzi wa mapemphero. Chomwe chachititsa kuti timuyi ikhale ndi mapoint asanu ndi awiri pa masewero ake atatu. Mphunzitsi wa Civil Abbas Makawa wati ngakhale timu yake sidasewere bwino ndi wokondwa ndipo akonza zolakwika zomwe zilipo ku timuyi. Anali masewero ovuta kwambiri. Timadziwa kuti akha masewero ovuta kutengera ndi anzathu asanapeze ku chipambano ndi anabwera china Joseph samaluza chino kumenya kuyenda china selizati no set kulubiriri amayilandira ndi anabwera di flat out tinene pano pamusabisa suti 47 timu yanga koma tsiku lalo sinadzuke bwino sitinamenye bwino chipera panga bwino ife tsiku lalo ndikupeza chipambano. Zikuvuta zikuoneka kuti kugwiritsa ntchito mwina striker mmodzi ndi system imene yakasewedekanu Civil zikukhala ngati kuti sizikugwira kwenikweni. You did not create so many chances.
ya tsiku la lero ndati sinamenye bwino koma game ina atamenya bwino mwino tapanga great machance chachulu kwambiri yoti yomweyo nimene kutipezera ma points tikhulupira kuti tingo auzapo ndi apo mukudzoti ndi mwana wachepera amene amenya reserve side pang'ono ndi pang'ono akagena kusogolo kuja kena kwakwanisa kutisungira mipira tizakamba tsiku lina zosiyana tsiku limene tukamba tsiku lero simudagonjepo kodi masomphenya ndi otani season wina aliyesa mafuna chabwino timu ilese mafuna chabwino ifeyo tingotenga game yonse imene tingamenyeyo kuti tilesese tichite bwino inde tigonja sikuti sitigonja ayi magemu ena tigonja ndithu komano tifuna ambiri kuti tikhale tikuchita bwino. mphunzitsi ogwirizira wa timu ya Ekhaya Moses Luba Chavula wati ngakhale timuyi yayamba mwapendapenda ali ndi chikhulupiriro kuti iyamba kuchita bwino chifukwa wosewera ake akudzipereka. So there's a game of two halves. I think the first half we considered an early goal. Tifanye tinapezeka kuti player tu scenario yabwino ifanye kuti makakamiza kuti tibwenze chigoli. Koma second half tunauza nyamata kuti TSS timenye mpira wathu samenye mipira itali mkhoza sokuona performance yathu inali yabwino second half first mapanga zinzobubuluma timayamba from the back kupita kusogolo zimene koyambira timalephera kuti kamenya mipira itali asifa mango ina mipira koma atu second half na performance yabwino it was unlucky because we considered an early goal ndizimeza khanga zativuta koma tinakakhali game tinapanga maintain bwino wasapanga concede first half. I don't think kuti result yake nakakhayote sidapeze ko 3 points a season ino chitsogolo nchotana nyamata mwa season kwambiri tifati ngalimbikisa nyamata kuti muone timu yathu ndi ana chichepere kwambiri ndofati alimbikise nthawi ngati ino ndiyovuta ndofunikana nawo tikhale nawo pamodzi. They have to be mentally strong for kuti mpira pamene wafika apa pamakhazi ochitika zambirimbiri koma iwo akuyenera kuti focus ya game yawo kuti tiwine ma games enake kuti tibwerere pamene tili because we have a good team. If we get one win I think going forward tikhandi team yabwino komanso tizipeza malizati abwino. masewero ena omwe aseweredwa loweruka timu ya Moyale Barracks yagonjetsa Chitipa United ndi zigoli 3-1 pomwe Mafco ndi Craig Sporting alepherana posagoletsana chigoli chilichonse. Pomaliza nkhanizi nayinso mitu yake. wachiwiri oyamba kwa spikala wa nyumba ya malamulo wati amalawi ayembekezere kusintha pamomwe ndalama zachitukuko za CDF zithandizire kukweza madera mdziko muno. Akuluakulu a zaumoyo mboma la Blantyre ati anthu pafupifupi 800 ndomwe apezeka ndi matenda a kolera mbomali. Ndipo mu nkhani za masewero timu ya Civil Service United yabwera pamwamba pa FDH Bank Premiership itagonjetsa Ekhaya FC ndi chigoli chimodzi kwa adu. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mpc.mw kapena MPC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Aida Chiwaya, mmawa wabwino. Madzawabwa inosema uno yafika sinthu chatima kupatsani za nyengo. Pakali pano tuyembeza nyengo ya mitambo yapatali ya dzuwa komanso yotentha kupitirira madera ambiri a mdziko muno. Tuyembezeranso nyengo ya mphepo kupitirira kuomba madera ena a mchigawo chakumwera, madera ochulukirapo ndithu a mchigawo chapakati komanso ena akumpoto kwa dziko lino. Izi choncho kamba kamphepo zomwe zikufikabe mdziko muno kuchokera nyanja ya mchere ya India chakumvuma kumafalikira madera ambiri a mdziko muno zomwe zizofunda komanso zopanda chinyontho. Moti mmawa uno zosadabwitsa kwenikweni kuti nyengo ya mitambo yapatali ikupitirira madera ambiri a mchigawo chakumwera pakati komanso kumpoto kwa dziko lino kuphatikizapo nyengo ya mphepo. Kwafundanso mmawa uno madera ena a mdziko muno monga kwa Ngabu komanso kunsanje ndi mlingo kwa 23 20 kumangochi komanso ku Monkey Bay pamene kwazizirako ndithu madera ochuluka a mchigawo chapakati komanso kumpoto kwa dziko lino. Masanawa tiyembekeze nyengo ya mitambo yapatali kupitirira madera ambiri a mchigawo chakumwera pakati komanso kumpoto kwa dziko lino kuphatikizapo nyengo ya mphepo. Tuyembekezeranso nyengo yotentha kupitirira masanawa madera ena makamaka mchigawo chakumwera monga kwa Ngabu komanso kunsanje ndi mlingo kwa 34 31 kumangochi komanso ku Monkey Bay pamene nyengo yofunda ikhala kupitirira madera ambiri a mchigawo chapakati komanso kumpoto kwa dziko lino. Mawa uno munali ndine Tapiwa Khuta kumutu khala nozindikira dziwani za nyengo.
sabata ino mu programu ya Woman Talk. Kodi anthu amalowera nji mbanja makamaka masiku ano. Zifukwazo zilipo zosiyana-siyana. Ena mwina basi amangokhala kwena kuti akulowa kuti ndikapeze pokhala. Anthu akulira Jeni. Anthu akumenyedwa tu manyumba mwamalira ngati ng'ombe. Pressure imafikira munthu kuti sakudziwa chimene akufuna pamoyo komanso alibe plan. Myezi iwiri chaka chimodzi maukwati atha. Chifukwa cholowa mbanja ndi zifukwa za mtundu wina osati chikondi. Mabanjamo sitonse amene tikupita ndi chikondi. Nde olo anthu atakupanga pressurize kuti iwe kwatira mtsikana, nyamata kwatira, iweyo ngati sunatsimikizike mtima mwako sungakalowe. Azinditchula kuti mayaka auje koma chabanjacho mulibemo.